Ah, jadi a nan ka bisa den tolongan? Itulah dang, Pen, ah. Aden disuruah buek laporan dang, wah. Tapi den ndak pandai caro, dang, ndak ngarati den dang doh. Laporan? Iyo. Berarti mangetik, nak? Ah, itu. Meh, itu je, den. Nah, untuak mangetik, ko kan ado huruf. Alah sudah diketik apo nan ka dibuek laporan tu, salasai, untuak manyalasainyo takan enter ko. Enter, yo? Enter. Oh, yang tando yang model itu tu? Ah, enter. Ah, iyo, iyo, paham den. Enter ko gunonyo untuak mampercepat pekerjaan. Mampacapek, salasai sadolah tu. Yo. Berarti kalau ado enter dang, ma Pen, mampacapek enter tu nak. Yo. Mampalambek tu ado lo dang? Ado. Pacar lah? Kalau mampalambek, takan entar. Entar.